Reit, yn y gegin fan hyn mae Lisa'n cadw cwmni i ni heddi ac mae'n ddiwrnod cod a sglod. Fish and chips wythnos nesa. Yndi? Odi, so, odi. Ond yn rhyfedd hefyd, yeah. mae'n ddiwrnod bwyta'n iach. Yn gwmws, 'na broblem yfe? Ie. Ond so ni'n mynd i wneud y ddou. Ni'n mynd i fwyta'n iach trwy bwyta yr sglodion a'r pysgod. Yy wrth gwrs pysgod yn dda i ni. Y broblem yw beth 'yn ni'n dodi o'i amgylch e yndyfe? Hmm. A fel 'yn ni goginio fe. Felly fan hyn ma' gyda fi yy haddock a bach o cod. Sim gwanieth dim os 'ych chi'n hoff o'r un wedi mygu defnyddiwch yr un wedi mygu, sef yr un yy melyn 'ma, yr un oren, neu defnyddiwch un plaen ch'mod arferol. Beth dwi'n prynu yw'r un sy rhata yn yr archfarchnad i fod yn onest. Reit. Neu gyda'r ne' gyda'r yym yr fishmonger. Felly, os, gyda pishyn fel hyn nawr, beth bydden ni'n neud yw gyda cyllell siarp, ok, dyw e ddim yn addas, really. Os chi'n mynd i ffrio fe, fine. Os ych chi'n mynd i ddod i fe mewn, mewn, ch'mod, um, fish finger, neu goujon, dych chi'm yn moyn y crôn. Ch'mod, chi'n ffili Reit. bwyta a, a bydd e'n dylan eich dannedd chi a bydd e bach o fess. Felly, ga, gafel yn y, yn y, yn yr uh, pishyn yr, yr cynffon fyna, a cadw'r gyllell yn, yn dynn i'r gwaelod, a jyst mynd fel yna, a wedyn yn y pen draw, i dynnu'r crôn, a mae'r crôn yn dod i ffwrdd. So mae eisiau okay. cyllell dda arno Mae eisiau cyllell, cyllell dda, bach o hyder, a pwyntio'r gyllell sia lawr, fel bod e... Reit. A eith e ddim trwy'r crôn, mae e jyst yn tynnu ar hyd y crôn. Uh, mae 'da fi darn arall fan hyn, mae hwn yn fwy chunky, a fel chi'n gallu gweld, y darnau mawr ma sy ore, mae'r cynffon fyna yn, yn iawn, fe dynnwn ni'r to yr crôn trwyddo fel 'na, a dyna ni'r crôn wedi mynd a'r pysgod gyda ni. Mae hwnna llond daioni. Uh, mae lan i chi wedyn, odych chi yn moyn darnau mawr neu darnau bach, os oes plant gyda chi, falle, ch'mod, yr nuggets bach sy ore yn hytrach mm. na rhai mowr. Ond gyda darn, so, byddech chi jyst yn gallu torri rhein miwn i darnau bach fel 'na, neu os chi am rai hir, Os chi'n neud rhyw barti falle special a chi moyn dod i nhw gyda'r dips ch'mod yng nghanol y ford, neud rhai hir fel 'na. Felly ma'r ma'r maint yn addasu i'r amser coginio yn y bôn diwedd? Odi, odi. Ond nid wastad y maint ond un drwch e. T'mod ma' hwnna nawr yn myn' i goginio yn weddol gy- yn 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 gyflym oherwydd do's 'na ddim lot o drwch o'r pysgodyn. Fan hyn, er bod e yn llai o hyd, ma' dal fod trwch 'na. Felly ch'mod, mae isie jyst cadw llygad. A wedyn, jyst wy wedi chwipio fan'na, a ni jyst yn dodi, a beth gynta, newn ni'r yr yr briwsion bara. So rhoi e golchad bach i'n ddwylo. O'n i'n myn' i egluro shwt i gadw'ch dwylo yn weddol glân, ond dyw e ddim wastod yn bosib yn neud y job bach 'ma. Briwsion bara wedyn miwn fynna. Dwi 'di defnyddio rhai plaen heb y lliw. Reit. Ond i fod yn onest, 'na gyd ma' nw'n neud i rhoi y lliw traddodiadol oren 'na i'r i'r briwsion bara yw bach falle o turmeric, sef lliw oren, a ma' hwnna yn, yn boblogaidd iawn ar hyn o bryd ac yn dda i ni. Rhinweddau iachus yn ôl Ydi. A wedyn bach o paprika. Chi'n gallu cael paprika twym neu un sydd jyst yn fwy melys. Felly, chimod, mae'n dibynnu pwy sy'n mynd i fwyta rhain wrth gwrs. A wedyn, fi'n mynd i ddod i bach o caws parmesan mewn fan'na Neis. i rhoi O, neis. blas cawslyd i'r briwsion So ti'n 'ma. gallu defnyddio briwsion bara ti 'di neud dy hunan fan hyn? O, yn gwmws, ie. Reit. Amser ma' gyda chi darnau dros ben, dodwch nhw yn y prosesydd bwyd a rhewwch nhw neu sychwch nhw, sdim gwaniaeth pa un. A wedyn rown ni gymysgad bach i hwnna, a chi'n gallu gweld yn sydyn reit, mae'n troi yn weddol oren, yn debyg i rai siop on'd yw e? A bach o gic ynddo A bach o gic, ie. Ch'mo' allwch chi ddod i mwy neu llai, mae'n dibynnu pwy sy'n 'u bwyta nhw wrth gwrs. A beth o'n i'n myn' i weud gynne o'dd, cadwch un llaw falle ar gyfer yr wy, a mewn fynna, a'r llaw arall ar gyfer y briwsion fel hyn. So un gwlyb, un sych. Un gwlyb ac un sych. A wedyn ma' gyda ni tin bach fan hyn, dwi 'di defnyddio'n barod heddi, ond sim gwanieth, geith hwnna nawr ten i fynd fynna. So 'to, un llaw mewn i'r wy ac un llaw yn mynd i'r briwsion. Mae'r ddou yn mynd i fod yn frwnt, ond o leia dyw'r briwsion bara ddim yn dyla ar eich dilo chi cweit cymaint. A, a felly cario mlaen gyda'r broses fel yna, ddod â'r hynna un ochr am nawr, uh, tan bod y cyfan wedi cael ei gorchuddio ac yn barod i'r ffwrn. Ie, achos hyd yma, mae bob dim yn iachus, elli di. Odi, does dim byd yn bod fan'na. Y broses ffrio, dyn ni fel amdan pan ti'n cael yeah. pysgodyn yn, yn y siop, de, yn uh, fish and chips, yeah. sy'n sy yn iach. Odi, a ma' o- ond ma' rai' chi gofio hefyd, amser mae'n mynd miwn i padell enfawr o o sam twym, so yr deep fat fryer, yn amal iawn mae'n coginio'n gloi ar y tu fas, felly dyw'r braster ddim wastod yn mynd miwn iddo fe. Ah, oce. Ma' Reit. withe ma' ffrio mewn ffrimpan gyda bach o olew sy ddim mor gynnes yn fwy... Yn waeth. Yn waeth na yr deep fry. Odi, odi, oherwydd tymheredd y sam. Oce. Ond ma' hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn, so ddodwn ni rheina miwn. So sdim sam o gwbwl yn hwn nawr te? Dim sam o gwbwl fyn 'na, dim ond ar gwilod yr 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 tray. A wedyn fan hyn, dynwn ni'r rhain mas i gael oeri tamed bach lle bod chi'n llosgi mewn eiliad. Uh, dyna ar ôl Mae'r hynna'n cymryd rhyw ddeg munud, deg munud okay. i gwarter awr, dibynnu ar ei maint nhw wrth gwrs. Ond beth dwi wedi gwneud fan hyn, nawr ten, yw just yn syml reit i wneud yr sglodion, yr tato newydd, jyst i torri nhw yn yr hanner fel 'na, a beth dwi'n neud yw jyst i torri nhw mewn i tair darn. O, reit, fel 'na. ie. Ryw wedges bach. Ie, mewn i wedges. Dwi'n gweld fan'na un o ffefrynnau, tatws melys hefyd. Ie. Yr un peth. Fi 'di neud cyfuniad o tatws melys a tatws arferol er mwyn rhoi amrywiaeth a hefyd jyst i ddangos chi chi'n gallu neud y ddou. Ma'r taten felys yn un o'ch pump y dydd, Reit. dyw'r taten arferol ddim. So mae Reit. lan i chi beth 'ych chi am neud. Reit, ni moyn blasu rwbeth nawr. Ie, oce. O, ma' 'na blas Yn neis iawn. Dwi'n mynd am y ffordd. Ti wedi gweld y Un blas? peth bach 'to. Dwi'n gallu gadw ar y cychwyn. Yn gloi, gloi, gloi ddo, sy'n chi ffili cael fish and chips heb mushy peas. Na. Felly mewn fan hyn, fi wedi dod i hanner avocado bach yn gloi, bach o bys, cyf cyfuno'r cyfan gyda bach o olew, a fi'n mynd i ddod i bach o'r mushy peas na fan'na i chi. A wedyn, ble mae gyda ni yr, ma ni, yr pysgod, dyn nhw'n hwnna i ffwrdd, yr sglodion, chi moyn blasu, Bach fi'n o ddim, gwybod. dyna ni. Dyna ni, mlaen chi. Fantastic. Dos dim Reit. dan i gynta, Sian. Ond te. O, mae'n dal i ddod. Oce. Ai, bach ar... Reit. Bach, bach. Mae'n siarad mynd iad. Neis iawn. Neis iawn. Pys yn neis. Sdim byd afiach fyna, mae'r Na, pys gwaith. hyfryd. Avocado a pys. Hyfryd. Beth